Marwo joto sini media parents tongno kokto obose seng bubagrani mongu sini o warung para Pathaliagat 2 number 3 number ward seng agino manisi khailejak sini parani burirok bubagrano kaham tontung kaham ungtung kaham krengkha bini sakhamui tongtung ninyai borok kaisa soni pujano motai manisi khailejak angkai tini khanaka bubagra motamuti dilio thangai ekta agreement angka sini tipra sarongni hamari tui phaikya angkai aboni bagai seng je manisi khaimani abono tini seng motai baruglaikha jotono sini o parani borok tima tuiru joto tongine seng o motai no bini manisi khaimano baruglaikha abo haida noroktabu media abo to tamo sanai sini o hawo to 184 jona raja raju to sai thangka o hawo tongnani phaike o hawo thangnani ungkhai ekte sobabaino thango sobaphano democratic soba tongo silaini soba tongo bubagrake democratic lama himei tongo democratic dei kok sai tongo aboni bagai bubagra bo sak sai bo nini hamkrai ni bagai nainai sak sai bo hamkrai ni bagai nainai aboni bagai bo kaisa smai khaijak a smaino success khainjan bagai a sumaino kubui khainjan bagai bubagra actually bo saya tongkhano bo saja khaino saui bo saja gya haino abo nini ani jottoni bagai ta oh ke te bubagra no karoi je bibino samaj sibi khainai bibino political khainai bibino jani hamjakmani khai mano abo no tui sengkok saimania bubagra ni kok no hai nung josapano khaidi josapano rajniti khaidi abo bai sengya seng dofa yok khama mana yok sama mana nai o hano tamke yok sama rei mana nai jotono phaidi thansangni thansake suba lainai thansake choli lainai ni sawo bubagra a jaga ksa kufur bo hai bo irai a kok to bubagra ni buku kurui angbo abono no sanai ang akok keboni thani ang saimania hinke sung abono bubagra no puilano khulumo je babe sung bubagra ni mungui je manisi khaikha a manisi tang khegui tongo abono sini sara sini Tripurani hayung ni borok no sung abono kasana musungo sung jotono ni yok sama manthung jotono kaham krung tongthung aba hakeno bubagra ni jeta manisi khaimano sung tini tangkhengui tongnayo baruglai tongo ar khanabo sung oba hakeno sini a manisi no khanabo tangkhaiknai bubagra sino kamini sini amchaini to tini bokungma thangjak khana to asa khayo parabo bikha bina phebe se thamanglak aba hake thangmayan jotto se thangmayan bikha suru se manung bubagra ni saklaimung bubagra ni tam no bok sar khabo khana na bagi khana jotto thangmayan to se tonglak parabo boro sarai rok simise aba bubagra no pai phlaya hambai bubagra joto din thang tongo eto din sing sara Tripurani borok bini logi tongnai abono sini saklaimung abono sini nasikmung bubagra tam mane boto puilano sawo kono party krei kono dol krei rajniti krei norong manthai renai norong ni manthai mani pakhe norok tamo khainai tamo khaya abo norong decide khai dini sajak amagi chung thiasa kthang tongsa bubagra logi tongnai oro kono party krei kono ksak kupur krei abo hai sini wansukmung bubagra ni saklaimung Tabuk tei rang kebang sebayoi fatar hastio thangai paramedical porina naglak Rajakhor Agartala no tongo paramedical training nishe GT Institute oro expert teacher rok by diploma tei degree course khalai rejago tabu diploma course tei degree course ni admission ni samung ngai tongo tei kaisa koktoma kahamungkha tabu arts tei commerce ni sorongnai jik songbo o course khalai mannai diploma course ti bagai class 10 tei degree course ni bagai class 12 pass khalaijak engna nangnai abono karibo GT Institute o tongo medical laboratory technology operation theater technology radiology and imaging technology dialysis technology course akorok hangke tei tamni leri tong tini no register khlaidi chini ni kumangkha VIP Road Gurkha Basti Agartala chini kokduk number angkha 8974558881